And then when we start to record, are you in Sweden? Yes. Yes. I've stopped through Sweden and went to Finland and Norway. Ja. Oh, yeah. When we start to record, this becomes telepathic. And this เมื่อ may... เริ่มบัน Go ahead, Perry. เมื่อเริ่มบันทึกเราจะเริ่มการสื่อสารทางตรงคือระหว่างจิตกับจิตนะคะ It means that the Atma you are and I are communicating, and Perry and the people from outside in space are aware of you. And this becomes a pure form of communication through the hue. There's no negative nature in it. Negative nature cannot enter it, actually. And that หมาย way, ความ it's a pure form of communication between us for the journey. หมายความว่าพอเริ่มมีการบันทึกนะคะการสื่อสารทางตรงระหว่างเราทุกคนนะคะรวมถึง being ต่างๆที่อยู่รอช่วยพวกเราอยู่นะคะโดยการสื่อสารผ่านสนามพลังงานของฮิวเป็นการสื่อสารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถมีพลังงานลบใดๆอยู่ได้ So when I close my eyes, I'm leaving this body on automatic. เมื่อสกอตหลับตานะคะสกอตก็ทิ้งร่างกายนี้ไว้เป็นอัตโนมัติ And you need to do the same, because when you have your eyes open, you're connected to the negativity in the Earth planet's atmosphere. We don't want that. We want that shut off for now. แล้วขออนุญาตเรียกคุณดานะคะแล้วขอให้คุณดาหลับตาด้วยนะคะเพื่อให้ปิดสิ่งรบกวนจากโลกภายนอก What happens when you close your eyes is that part of the brain is turned off that allows the energy in the atmosphere to come into you. เมื่อเราหลับตานะคะเราก็คือเรากำลังอนุญาตให้พลังงานนะคะเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็ส่งผ่านไปยังร่างกาย And what people on Earth do not know and don't realize is that when they close their eyes, there's another aspect of them, the Atma, that can see into the multiverse. คนบนโลกยังไม่ได้รู้นะคะเมื่อเราหลับตาการเห็นจากอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เห็นออกไปในจักรวาลต่างๆเริ่มจะมองเห็น People call this imagination on Earth, but they don't understand what it is they're doing when they do it. คนบนโลกเรียกว่าคือการจินตนาการนะคะแต่เราไม่เข้าใจว่าจินตนาการคือเป็นแบบไหนและทำยังไง We don't imagine anything from the brain in the skull of a person. เราไม่ได้จินตนาการจากในสมองจากในกะโหลกของเรา There isn't any mechanism in the brain cells that can have like a motion picture camera project a scene on other brain cells. That's not its purpose. ในสมองของเรานะคะไม่มีระบบหรือมีจอภาพที่จะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้ And since people on Earth are not taught any of this growing up, they think it's coming from their brain, and that's not correct. เพราะคนบนโลกไม่เคยได้รับการสอนอย่างถูกต้องนะคะเลยทำให้เข้าใจว่าการเห็นต่างๆเกิดขึ้นจากในสมองซึ่งไม่ถูกต้องเลย It comes from the center of the white core of the Atma that you are, that has the ability to look in all directions out into the multiverse and travel on the hue anywhere, and it is made of and composed of the hue itself. เกิดจากแอตมานะคะที่เห็นได้ทุกอย่างแล้วก็สามารถจะเดินทางไปในสนามพลังงานของฮิวนะคะแล้วเราจะสามารถเดินทางและเห็นทุกอย่างในจักรวาลได้ So when we send out the hue, or when we close our eyes, and we're beginning to connect into the omnipresent hue that's derived from the first half of the word human. เมื่อเราหลับตาและส่งฮิวออกไปนะคะเรากำลังเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในคำว่าครึ่งแรกของคำว่าฮิวนั่น The hue is a way of making a sound, either in your imagination or with vocal cords, that connects through the pineal gland to the Atma to begin to make this a conscious journey. ฮิวนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับแอตมาตัวตนที่แกนกลางแอตมาของเรานะคะกับสนามพลังงานของฮิวทำให้เราสามารถจะออกเจอร์นี่ไปเดินทางได้ Secondary implants are not, they cannot be removed by people on Earth living in the atmosphere of the planet. secondary implant นะคะไม่สามารถจะเอาออกโดยคนบนโลกและไม่สามารถเอาออกภายในสนามพลังงานของโลกได้ It doesn't matter what they believe or what they may say. They cannot remove them on the Earth, not in physical bodies. ไม่ว่าความเชื่อและใครจะพูดว่าอย่างไรนะคะเราไม่สามารถที่จะเอา secondary implant ออกได้บนโลก Because people on Earth, all 8 billion of them, have subconscious minds that are implanted and they don't even know it. เพราะคนบนโลกจำนวนเป็น 8,000 ล้านคนนะคะต่างก็มีจิตใต้สำนึกและพวกเราก็ไม่รู้กันเลยว่าพวกเราถูกฝังจิตใต้สำนึกกันเอาไว้ Secondary implants contain torture, death, and intimidation, like will kill you or eat you or do something to you,
but they're not your experiences. They're artificially implanted there. secondary implant นะคะไม่ได้เป็นประสบการณ์เรานะคะแต่เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับคำขู่ความตายหรือสิ่งต่างๆนะคะและไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของเราเลยและถูกฝังอยู่ในสนามพลังงาน They are not implanted in the physical body or in the nervous system or brain. ไม่ได้ถูกฝังไว้ในร่างกายในระบบเส้นประสาทหรือในสมอง They're not little electronic chips under your skin that some classified people put in some people a long time ago. It was a failed experiment. ไม่ใช่ชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังเหมือนที่จังที่ classify เคยฝังเอาไว้ใต้ผิวหนังของคนบนโลกนะคะเป็นการทดลองที่ผิดพลาด They did that to try to figure out a way to undo what was done to them, and they kept it classified. เป็นสิ่งที่ classify ทำขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาถูกทำเอาไว้นะคะแล้วก็ปิดเป็นความลับ There's what people on Earth call the aura is a quite large electromagnetic field. That's a way of putting it. It goes out the top of your head and in through the bottom spine, but it's not a narrow band of color like people believe. It looks just like the electromagnetic field that surrounds the Earth. สนามพลังงานหรือเราเรียกว่าสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเรียกว่า toroidal field นะคะก็คืออยู่ดื้อไปขึ้นเหนือศีรษะของเราแล้วก็ใต้ฝ่าเท้าของเราลงมาไม่ใช่สนามพลังงานออร่าอย่างที่คนเข้าใจที่เป็นสีแคบๆอยู่รอบร่างกายนะคะซึ่งสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆร่างกายเราก็เหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบโลก The same field surrounds you, the atma, hovering above your body near the ceiling right now. เป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานรอบๆแอตมาที่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องตอนนี้ When people daydream, they just imagine, like, it's so simple, they all know how to do it, but they don't know what they're doing when they do it. It's like imagining going to the store and then the body follows. เมื่อเราฝันกลางวันหรือเวลาที่เราคิดนะคะดูที่เราทำโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราทำยังไงนะคะก็คือเราคิดแล้วเราก็ทำในตามสิ่งที่เราคิด Because people haven't learned how to imagine being in other planets and other realities, they don't even do it on Earth. And they're afraid to do it because of subconsciously influenced fear-based programs they don't even know they have. เพราะว่าเราไม่รู้นะคะเราเลยไม่สามารถจะคิดและจินตนาการไปอย่างที่ดาวดวงอื่นได้นะคะเพราะเรามีจิตใต้สำนึกของความกลัวซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเรามีจิตสำนึกของความกลัวอยู่ทำให้เราจินตนาการไปนอกโลกไม่ได้ Political and religious leaders on Earth are all making decisions every day, which should be obvious to awake people, that are based on subconsciously influenced fear. That's negative, and so everything they do is destructive. เพราะผู้นำโลกหรือผู้นำศาสนาต่างๆนะคะต่างก็ถูกฝังมีความกลัวอยู่นะคะในการตัดสินใจทำงานสิ่งต่างๆจึงเกิดความผิดพลาดจากสิ่งที่พวกเขาทำ They don't know they're being influenced subconsciously from something that was done to them before they were born. พวกเขาเองก็ไม่รู้นะคะว่าพวกเขาเองก็ถูกกระทำจากต่างๆจากจิตใต้สำนึกก่อนที่พวกเขาจะมาเกิดบนโลกใบนี้ Here's the thing. They're all capable of gaining this back and understanding this, but not before they discover how to drop fear altogether. สิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะทำได้ก็คือเรามีความสามารถในการที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แต่การจะทำอย่างนั้นได้เราจะต้องสามารถจะทิ้งความกลัวไปได้ก่อน The omnipresent living energy that comes from the source far above what people call the void does not mix with negative matter that it supports. สนามพลังงานของพระผู้สร้างที่ส่งตรงมาจากดินแดนของความว่างนะคะในสนามพลังงานนี้ไม่มีสนามพลังงานลบใดๆเลย Everything of the material worlds, the physical bodies and molecules and DNA is supported by another energy. It's that black energy in space that people see in a Hubble Space Telescope image. But to the Atma, it's not black at all. สนามพลังงานรอบๆตัวเรานะคะหรือว่าสนามพลังที่เป็นโมเลกุลหรือดวงดาวต่างๆนะคะเป็นสนามพลังงานที่อยู่ในสนามพลังงานเป็นพลังงานที่อยู่ในสนามพลังงานที่เราเห็นเป็นความมืดในอวกาศซึ่งแอตมาไม่ได้เห็นเป็นความมืดใดๆเลย When we're out of our bodies as the Atma, which should be a normal function for people on Earth, and it isn't. It's unlike what is on other worlds with humans and others because they know how to do this from birth. เมื่อเราออกนอกร่างกายนะคะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราทำกันได้และบีอิงต่างดาวอื่นๆเนี่ยเขาสามารถทำเรื่องนี้ได้อย่างง่ายๆตั้งแต่แรกเกิด
Earth in the condition it's in is in that condition because people are making decisions based on fear. Fear is artificially created, it's implanted, it's terrorizing, and therefore those decisions are always wrong. โลกของเรานะคะตกอยู่ในสภาพปัจจุบันนี้เพราะว่าเราทุกคนบนโลกเนี่ยเราเรียกว่ามีสนามมีจิตใต้สำนึกของความกลัวทำให้การตัดสินใจต่างๆเกิดจากความผิดพลาดทั้งหมด Such things can only produce negative returns in space time. Negativity goes out, it comes back. Positivity goes out, it comes back. People on Earth are a mixture of conflicting energies, imagining good for themselves and family, and fear of the present and future. The two opposing forces ground the energy to the Earth. เพราะคนบนโลกมีจิตใต้สำนึกของความกลัวเมื่อเราคิดถึงสิ่งที่เรากลัวมันก็สะท้อนกลับไปที่บรรยากาศโลกแล้วก็ส่งกลับมาที่เราหรือเวลาที่เราคิดจินตนาการถึงสิ่งที่บวกเกี่ยวกับความดีต่างๆให้กับครอบครัวของเราสนามพลังงานนี้ก็จะย้อนกลับมาที่เราพลังงานทั้งสองด้านก็คือยังหมุนวนอยู่ในโลกนี้ This is why it's so important to put fear aside enough to where we realize that we are meant to only imagine and choose to imagine those things which will be of an uplifting benefit to ourselves in all life, not just life on earth, all of it. นี่จึงเป็นสิ่ง นี่จึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่เราจะต้องวางความกลัววางจิตใต้สำนึกของความกลัวแล้วก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่ช่วยสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆเพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่งต่อทุกชีวิต Implants are not in the body or around the body on earth. Implant ไม่ได้อยู่ในร่างกายหรืออยู่รอบๆร่างกายของเราบนโลก They're in the electromagnetic field, which is quite large, that surrounds the outer golden layer of the Atma, outside of it. แต่อยู่ในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่รอบๆด้านนอกของแอตมา When you understand this, the field that surrounds the earth, what people call an electromagnetic field, is made of the hue. The hue surrounds bodies that turn to create an electromagnetic field so they can float in this omnipresent other energy. เมื่อเราเข้าใจนะคะสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยก็สามารถจะเดินทางลอยไปในสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในอวกาศได้ That other energy is an omnipresent living power. It comes from the source, many dimensions above where Satnam is, many dimensions above the void. สนามพลังงานนี้นะคะส่งตรงมาจากดินแดนที่เหนือดินแดนของสัตนามที่อยู่สูงขึ้นไปอีกเยอะนะสูงจากดินแดนของความว่างอยู่สูงจากดินแดนของสัตนามก็สูงขึ้นไปจากนั้นอีกมาก When we go out in space to work with removing these three secondary implants, there are beings who do this who were never born on Earth, they don't have subconscious minds, and they've never been implanted. เมื่อเราออกไปที่อวกาศนะคะเราก็จะมีการ remove all secondary implant ออกซึ่งจะถูกกระทำโดย being ต่างๆซึ่งพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวและพวกเขาไม่เคยเกิดมามีประสบการณ์บนโลกใบนี้เลย Dantian and Lamtian are the two beings standing beside you, about 6 feet tall, long hair to their shoulders, the Galactic Alliance uniform on. These are pure energy forms that are showing you that look human. The Atma they are, the spherical being, just like you, is hovering near the ceiling to each side of you. ดันเทียนและแลนเทียนนะคะคือเป็นคู่ที่ยืนอยู่ข้างๆคุณดาเพราะเขาคือแสดงร่างกายทางพลังงานนะคะที่เป็นหุ่นกระชับสมส่วนนะคะลอยอยู่ข้างๆคุณดา And of course, the Atma is there. The physical form they're showing is perfect, flawless, about 36 looking, just like the one you're showing them, which looks like a perfect, beautiful woman, about 36. This is how we show ourselves to each other. และอาตมาของพวกเขาก็ลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงานของเขานะคะที่เป็นหุ่นกระชับอายุประมาณ36ปีคุณดาก็มีอาตมาลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีนี่เป็นวิธีการที่เราจะปรากฏร่างกายให้กันและกันเห็น And you suddenly realize that you're at 10,000 meters in the atmosphere. Floating there is a spherical being with this pure looking woman about 36 made of energy. And they're standing beside you and you're looking down through the roof of your house and all three of you are still hovering near the ceiling looking down on your bodies. ตอนนี้คุณดาออกมาลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะโดยที่มีทั้งคู่ยืนอยู่ข้างๆคุณดานะคะแล้วก็มีอาตมาลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงานคุณดาก้มลงมามองที่อาตมาที่อยู่เหนือเพดานห้องที่ลอยอยู่ในร่างกายของทางโลก
You're in both places at the same moment. The Atma, the spherical being, is capable of being and observing things in more than one place at one time. คุณดาอยู่ทั้งสองที่ได้พร้อมๆกันนะคะเพราะแอดมาสามารถที่จะทำแบบนี้ได้แล้วก็อยู่ทั้งสองที่ได้พร้อมกันในเวลาเดียวกัน Then you realize you're in space. You're standing in a circle of beings surrounding Ambassador Trillian. He's showing you an 18-foot tall body, handsome, about 36, blonde hair to his shoulders, big blue eyes, a little bit bigger than human, holding his two thumbs up with a golden sphere of light around each one. คุณดาก็ยืนอยู่ในวงล้อมนะคะที่มีบีอิงต่างๆยืนอยู่แล้วก็มี Ambassador t a l a r i a n ยืนอยู่สูงประมาณ18ฟุตนะคะผมบลอนด์ยาวดวงตากลมโตหูหลานเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใส่ชุดกราวเท้าสีขาวเหมือนกำปั้นขึ้นมาแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้วนะคะและมีพลังงานสีขาวทองคลุมอยู่รอบๆ When you look up above Trillian, you see the spherical Atma is above them, Etten Din and the Atmas above them, and higher up, Satnam. There's 2 gold bracelets on his upper eyes, bronze skin, bald head, gold eyes, and up above him an opening, a doorway, a vortex. And on the other side you see this pale blue, brilliant, luminous light. เหนือศีรษะของทาราเรียนก็เป็นแอดมาของทาราเรียนนะคะเหนือทาราเรียนขึ้นไปก็คือเอธาแอนเดนแล้วก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือศีรษะของเอธาแอนเดนสูงขึ้นไปก็คือสัตนามีกำไลสีทองนะคะรูปร่างกำยำสมส่วนนะคะศีรษะล้านดวงตาสีทองเหนือสัตนามขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็นวอร์เท็กซ์ด้านบนก็คือเป็นปลายเปิดเห็นเป็นความว่างสีน้ำเงินลอยอยู่เหนือปลายเปิดนั้น The reason for this is because the energy that actually conducts these secondary implant removals through co-creative beings that work with it comes from above the void down to this place out in space outside of Earth's atmosphere. ในเหตุผลในการทำงานตรงนี้นะคะพลังงานนี้ก็คือจะถูกดึงลงมาจากพลังงานที่อยู่ในดินแดนของความว่างขึ้นมานะคะผ่านบีอิงต่างๆนะคะแล้วก็ผ่านทอร์เรียน And it goes through Trillian, through his sound. He puts a little higher, brighter golden light around us than the omnipresent hue that surrounds the physical universe. และพลังงานนี้ก็คือส่งมาที่มือของทอร์เรียนนะคะแล้วก็พลังงานนี้ก็คือจะทำให้สว่างกับพลังงานที่อยู่รอบ To my right, to your right is Tonaltial, to your left is Dantiam, and further to the left is Peri. Master Ramu's towards Earth, Opelum's out in space a little further, Et and Din are above them. And there is Shantial and Tonaltial standing a little further out in the circle, and then Dantiam and Lamtiam are standing beside you, just like they are beside your body back on Earth. สกอตอยู่ทางด้านฝั่งขวานะคะแลนเทียนอยู่ทางขวามือติดกับคุณดาดอนเทียนอยู่ทางซ้ายมือแต่ติดกับคุณดาและถัดออกไปก็คือเป็นแพรรี่นะคะส่วนมาสเตอร์รามูอยู่ทางฝั่งโลกนะคะทางด้านฝั่งซ้ายแล้วมาสเตอร์โอเปรับอยู่ทางด้านฝั่งขวาแล้วก็มีเอธาเดนที่ลอยอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ชอนทิวกับโทนทิวก็คือยืนอยู่อีกคู่หนึ่งไกลๆนะคะเหมือนกับ Trillian shows you his 18-foot tall body because it was a body that the Say-Race like himself had over 1 billion years ago, before they immortalized them in a very unique way. เราเรียนแสดงร่างกายที่เป็นร่างกายที่มีอายุอยู่ตอนยังมีร่างกายอยู่ตอนประมาณ1,000 ล้านกว่าปีมาแล้วนะคะก่อนที่จะมีการเก็บร่างกายเป็นพลังงานแบบนี้ We get our DNA originally from the Say-Race. So do all the races in the Milky Way galaxy in one form or another. This goes back several billion years. เราได้ DNA มาจากเผ่าของเซเรนะคะรวมถึงบีอิงต่างๆที่อยู่ในกาแล็กซีของเรานะคะไม่ว่าเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็มี DNA จากเซเรย้อนกลับไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน Dantiam and Lamtiam are showing you this physical likeness and energy of the bodies they have on board a ship. So they're pointing out in space further, away from Earth, which has its polar ice caps and blue oceans and land, barren moon, sun. But the energy around us doesn't appear black like you see in a Space Hubble telescope picture. No, it appears like a white golden light everywhere. ลำเทียมชี้ไปที่ยานนะคะที่ลอยอยู่นะคะอยู่ในสนามพลังงานของฮิลที่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทองนะคะซึ่งเราตาคนเปิดโลกจะมองเห็นพลังงานนี้เป็นความดำมืด
There's a sound all around us that it makes, like rumbling thunder without lightning, soft. It's actually uplifting. It's everywhere. มีเสียงรอบๆเราอยู่นะคะเสียงเหมือนเป็นเสียงฟ้าร้องนะคะแต่เป็นเสียงฟ้าร้องที่ฟังแล้วทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจ The sound we're hearing in this oval sphere of light that Turelian is creating is a little higher pitch of rumbling thunder than the one that's outside it. เสียงที่ทอร์เรียนทำขึ้นมานะคะที่เสียงที่ส่งออกมาจากทอร์เรียนเนี่ยเป็นเสียงเหมือนฟ้าร้องแต่เป็นเสียงที่เหมือนกับคีย์สูงกว่านะคะจากเสียงที่อยู่รอบๆตัวพวกเรา And so Dantian and Lamtian pointing out in space, and out there you can see a disc-shaped ship. It's a Galactic Alliance scout ship. It's made of a blue-gray carbon fiber type metallurgy, 3 semi-spheric pods, half spheres on the bottom, surrounded by a thin blue anti-gravitic light. ดาวเทียมชี้ไปในอวกาศนะคะทำให้เราเห็นยานที่ลักษณะเหมือนกับเป็นสีน้ำเงินเป็นโลหะออกเป็นสีน้ำเงินเทานะคะแล้วก็จะมีครึ่งวงกลม3อันอยู่ที่ใต้ล่างยานและรอบๆยานก็มีเขาเรียกว่าเป็นแรงต้านแรงโน้มถ่วงสีฟ้าอ่อนคลุมตัวยานอยู่ You can see right through the hull because you're an Atma. You are not matter. You are not spatter. You're not DNA. You're not molecules. You are the hue. The spherical being you are is comprised of the same energy as the source behind all life itself. คุณดาสามารถจะมองผ่านทะลุยานตัวนี้ไปได้นะคะเพราะว่าคุณดาเองไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่ DNA ไม่ใช่อะตอมใดๆแต่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของฮิวซึ่งสามารถจะมองเห็นได้ทุกอย่าง And when you look through the hull, you can see 4 couples aboard that ship, 3 couples standing up behind a semicircular control console with little luminous faceted crystals, and then a couple sitting on a lounge in the back with their heads to their chin, apparently asleep. มองไปในยานนะคะจะเห็นเป็นคู่3คู่ยืนอยู่ที่แผงควบคุมเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะแล้วก็มีปุ่มคริสตัลต่างๆที่พวกเขากำลังทำการควบคุมอยู่อีกคู่หนึ่งอยู่ทางด้านหลังยานนะคะเหมือนกับนั่งหลับ Then you realize Dantam and Lamtam are standing beside you, and it's their bodies that are asleep aboard that ship. So they are outside their body, showing you this form with the brilliant Atma they are, and it is in this way that secondary implants are removed from the electromagnetic field that surrounds the Atma, not a physical body. การเทียบแลนเทียบนะคะก็คือเขานั่งอยู่ในยานลำนั้นนะคะร่างกายทางกายเนื้อของเขานั่งอยู่ในยานแต่ว่าเขาใช้ร่างกายทางพลังงานนะคะมาอยู่ข้างๆคุณดาเพื่อช่วยมาเอา secondary implant ออกให้จากในสนามพลังงานรอบๆแอดมาไม่ได้เอาออกจากร่างกายเนื้อ And of course, these beings do not have subconscious minds like people on Earth. They were never implanted, they were never caught, and they're very much older than you would think they are 250, 300 years old, maybe more. อีกต่างๆเหล่านี้นะคะเขาไม่ได้มีจิตใต้สำนึกของความกลัวและไม่เคยถูกฝังด้วย implant นะคะพวกเขาจริงๆแล้วอายุเยอะกว่าคนบนโลกนะคะแต่พวกเขาอาจจะดูเหมือนอายุยังไม่เยอะเขามีอายุกันประมาณ250 ถึง 350 ปีแล้ว I'm referring to their bodies aboard the ship, their physical bodies. They live much longer than people on Earth. กลับไปที่ร่างกายของเขาที่เป็นกายเนื้อที่นั่งอยู่ในยานนะคะพวกเขามีอายุยืนยาวกว่าคนบนโลก And then Dantam and Lamtam pointing upward, and this body you have that's made of energy that has eyes, so you can objectively see what's about to happen to the Atma you are. แล้วดาวเทียมก็ชี้ไปที่ด้านข้างบนนะคะทำให้คุณดาเนี่ยก็คือมีร่างกายทางพลังงานแต่สามารถจะมองเห็นได้ทุกอย่างเหมือนเวลาที่เรามีร่างกายเนื้อนะคะเราก็เห็นสนามพลังงานรอบๆแอตมาของเรา And you see this big sphere of Atma that you are, and then there's this big electromagnetic field made of the hue that surrounds the North Pole of the Atma and the South Pole. But it's outside the outer golden layer of the sphere you are. It's outside of that. คุณดามองเห็นนะคะแอตมาเราขนาดใหญ่แล้วก็สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีการส่งพลังงานออกมาจากตอนขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะพลังงานไหลออกส่งออกกันมาแล้วไอ้ตัว implant ตัวนี้คือถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานนอกแอตมา It is out in that field, like the one around your physical body, that implants are placed. Not in the brain, not in the nervous system, not in the body. implant นะคะคือจะฝังไว้ในสนามพลังงานนี้นะคะซึ่งในสนามพลังงานนี้ร่างกายเราก็มีสนามพลังงานนี้เหมือนกันนะคะ implant นี้ไม่ได้ถูกฝังในกล้ามเนื้อในสมองหรือในร่างกาย
You can see 3-foot wide oval spheres of white light in a triangular formation connected together by energy, about 2/3 of the way out in that field, outside of the Atma. คุณดาจะเห็นเป็นจุดวงรีสีขาวที่เป็นแสง3จุดนะคะอยู่ในสนามพลังงานอยู่ในช่วงเศษ2/3ของสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้อยู่ในแอตมา The way this looks around the energy field that surrounds you down inside this field is like a triangle. The furthest one is about opposite the equator of your being, further out in space. And then there's another one further up towards the top, 2/3 of the way out towards us in that field, and one near the bottom, further out towards us in a triangular pattern, a little bit off center, like that. It's different for everyone. คือตัว implant ที่ถูกฝังเอาไว้นะคะอันหนึ่งก็คือจะอยู่ไปทางตรงเขาเรียกว่าเส้นตรงกลางนะคะเส้นศูนย์สูตรขยับออกไปหน่อยนะคะอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ทางด้านเหนืออีกอันหนึงก็คือเหมือนกับอยู่ไปทางด้านข้างหน้าไปทางด้านใต้ๆหน่อยนะคะ We're going to go to the one on the other side out in space, 2/3 of the way out in the field. And Dantian and Lampion are escorting you there. This is you, the Atma, hovering above the energy form you're showing them, just like they're showing you. And Dantian's reaching his hand in and just lifting this white sphere out. Turns off the connection between them. And then he holds it up in front of your face so you can see what's in it. ทั้งคู่นะคะก็ไปเอาอันออกอันหนึ่งนะคะที่อยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงานนะคะ ตัวimplant ตัวนี้มันมีสนามพลังงานมันมีพลังงานเชื่อมต่อกันอยู่นะคะเขาไปเอาออกมาอันหนึ่งนะคะแล้วก็เอามาให้คุณดาดูข้างตรงที่หน้า Lamtiam touches it and it turns on, and you begin to realize that you're in an experience on another world. แรมเทียมก็คือไปแตะตัววงรีตัวนี้นะคะแล้วก็จะเห็นภาพที่อยู่โลกอื่น You're walking down a white stone pathway that is intricately woven around a series of fountains. Each fountain produces a different color and a sound. It's like a training center. And you're moving in and around these different fountains, and there are dozens of them out in the distance. And then there's, kind of a snow-capped mountain range in the distance. And you look behind you, and there's an ocean and a almost lavender-colored sandy beach behind you. And the water is glowing a foot above the ocean. It's kind of a deep blue color. วันนี้นะคุณดาเดินอยู่เหมือนกับเป็นทางเดินที่เป็นหินนะคะแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นกระถางน้ำพุตั้งอยู่หลายอันนะคะมันทางเดินนี้ก็คือจะเชื่อมต่อกับน้ำพุแต่ละอันเราเรียกว่าที่นี่เหมือนกับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะซึ่งน้ำพุเนี่ยก็คือส่งไปมันคือก็จะมีเสียงนะคะคุณดาก็เดินไปที่แต่ละอันแล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเหมือนเป็นภูเขาและด้านหลังนะคะก็จะเห็นเหมือนเป็นมหาสมุทรแล้วก็ทุกที่มันก็จะในน้ำเนี่ยมันก็จะมีแสงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังงานชาร์จขึ้นมามีแสงขึ้นมา In the distance near the mountain base are 3 four-sided pyramids. They're white stone with a quartz cap. ตรงที่ใต้ที่ตีนเขานะคะก็จะมีพีระมิด4ด้านอยู่นะคะแล้วก็จะมียอดที่เป็นควอร์ต There are 3 spiraled golden-sided minaret towers with a blue sphere of light glowing on the top of them between all 3 of these pyramids. ที่ด้านข้างพีระมิดนะคะจะมีตัวอาคารที่มันเป็นเหมือนสไปรัลขึ้นไปนะคะ3อันแล้วก็ด้านบนยอดอาคารมันจะมีแสงน้ำเงินส่องตรงลงมาซึ่งมันจะมีทั้ง3อันนี้อยู่รอบน้อมพีระมิดทั้ง3อันนะคะ And you're walking up to see these 2 fountains, one to the right and one to the left. And there's an arched way made of a blue stone that has an energy field that's kind of a golden white light in between it, wavering. แล้วมันจะมีน้ำพุที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะแล้วตรงกลางมันกับมีหินสีน้ำเงินอยู่แล้วมันเหมือนกับเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนประตูโดเรมอนประตูมิติอะค่ะอยู่ตรงนั้นนะคะ
and you walk into it and disappear. And the next thing you know, you're walking out of another one right between the three pyramids and walking around in a circular white stone floor with a big fountain in the center of it, right in the middle of the three pyramids. พอข้ามประตูตรงนี้ออกไปแล้วนะคะคุณดาก็จะไปโผล่ตรงที่เป็นพีระมิดอยู่ซึ่งพีระมิดตรงมันจะมีสามอันอยู่นะคะตรงกลางของพีระมิดทั้ง3 อันก็จะมีเป็นแบบพื้นหินอยู่นะคะแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง The atma that you are is hovering above this form and you know it. The form, which is about 25 years old looking woman, long dark hair to the shoulders, they have kind of yellow golden eyes, about in a sheer fitting kind of a silken dress, and you're sitting down on a little curved white marble bench in front of the fountain. ในภาพนี้นะคุณดาอายุประมาณ25 ปีผมออกเป็นสีเข้มนะคะน่าจะเป็นสีดำแล้วดวงตาสีออกเป็นสีเหลืองทองนะคะใส่ชุดเหมือนเป็นชุดซิลค์ค่ะเป็นชุดติดกันเนาะนั่งอยู่ที่ม้านั่งอยู่หน้าน้ำพุ You're looking up at the sky, which is almost a dark blue, but very much bright dark blue sky. And in daytime, you see three suns. This planet is circling three suns. There's a big white, yellow one. Then there's a smaller blue one circling it, and then a red one out in the distance. เงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าที่นี่อาจจะเป็นสีน้ำเงินเข้มแต่ก็สว่างนะคะจะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวงหนึ่งก็คือออกเป็นสีเหลืองดวงใหญ่แล้วก็สีน้ำเงินดวงเล็กกว่าหมุนรอบดวงสีเหลืองแล้วก็เห็นดวงอีกดวงนึงดวงเล็กที่สุดก็คือออกเป็นสีแดง You can see two other planets the size of Earth in the distance that orbit this bigger planet you're on. แล้วก็เห็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆขนาดประมาณดาวโลกของเรา2 ดวงนะคะหมุนรอบดาวที่คุณดาอยู่ This is located about halfway down the spiral arm, further towards the galactic core, away from where the solar system Earth is, and it's located there. คือจากระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยนะคะเราอยู่ในแขนเดียวกันแต่เข้าไปตรงใกล้ๆกับแกนกลางกาแล็กซี่ของเรานะดาวดวงนี้ This one's called Dawson-Trallum. That's the planet name. ดาวนี้ชื่อ Can you say again Dawson-Trallum. ตามชื่อนั้นนะคะ Dawson-Trallum. Dawson-Trallum นะคะ There you go. Which means blue wonder. Who knows why, but that's what it means. And this was your experience long ago. ชื่อดาวนี้ก็แปลว่า Blue Wonder นะคะก็คือมหัศจรรย์สีน้ำเงินประมาณนั้นนะคะซึ่งสกอตก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมชื่อนี้นะคะ You see a man walk up to you. You look human, but you're also different than people on Earth. คือมีผู้ชายเดินมาหาคุณดาเองก็เหมือนคนแต่ก็ไม่ใช่คนคือต่างจากคนบนโลก Your skin is almost a yellow color. สีผิวเนี่ยออกจะค่อนข้างจะไปเกือบจะเป็นสีเหลืองเลยนะคะ No big deal. It's the effect of these suns upon genetic evolution for this world. มันเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าอาทิตย์ของที่นี่มันมีผลกับ DNA ของคุณดาในดาวนี้ It's part of the Galactic Alliance world systems. แล้วก็ดาวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในกาแล็กติกนะคะพันธมิตรกาแล็กติก It's about 500,000 years ago. ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ 5,000 ปีมาแล้ว Great life, perfect. You live 4,000 or 5,000 years, and that form is what it's saying. เป็นชีวิตที่ดีนะคะเพราะดาวนี้เรามีชีวิตกันประมาณ 4,000-5,000 ปี You see, life outside of Earth in your past is quite different than life is on Earth now. เห็นไหมคะว่าดาวดวงนี้กับชีวิตบนดาวนี้กับชีวิตบนดาวโลกนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากทีเดียว Nothing wrong with the experience except for the fact that this was used against you, and a terrorizing torture, death, and intimidation, kill you, eat you thing was planted in this good image, this good experience, so that you would not remember it. Because when you remember this, your higher faculties begin to turn on. ไม่มีอะไรเสียหายหรือเป็นผิดปกติกับประสบการณ์นี้นะคะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีและสวยงามแต่ Implant ใช้ภาพจากประสบการณ์ตรงนี้นะคะที่เต็มเอาโปรแกรมของการฆ่าความทรมานคำขู่อะไรต่างๆมาติดไว้ทำให้เราจำอะไรไม่ได้เมื่อออกแล้วอาการจำต่างๆของเราจะค่อยๆกลับคืนมา The man sits down beside you.
เดี๋ยวนะคะ say again The man sits down นะ beside you. ผู้ชายมานั่งข้างๆคุณดา And you just smile at each other and look back up at the suns and the planets that you can see in the daytime from this world. แล้วคุณดาและผู้ชายก็ยิ้มให้กันนะคะ แล้วก็มองดวงอาทิตย์ที่อยู่ในท้องฟ้านะคะ Another couple or two come in from different, it's like a circle around the fountain, and there are pathways coming in from different directions. And some other friends of yours are coming to join you, and they sit down on other white benches around the fountain. แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งนะคะ เดินมาจากอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือมาจอยกับคุณดาตรงนี้นะคะ ก็นั่งกับที่มานั่งอีกตัวหนึ่งตรงน้ำพุ Nice image. You wouldn't want to get rid of it if you happen to find it somehow or stumble across it or wake it up. But with the fear behind it that plays on your nervous system back on Earth, or that it did, you would not have been able to remember this. เป็นภาพที่สวยงามนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามน่าจดจำนะคะ แต่ว่าไอ้ตัว implant ที่ถูกฝังไว้นั่นแหละ เมื่อคุณดาบังเอิญมาเห็นภาพนี้นะคะ ก็คือจะทำอะไรไม่ได้จำอะไรไม่ได้ แล้วก็มีผลกับกล้ามเนื้อและเส้นประสาทกับร่างกายทางโลก This is the memory you have within one of the teardrops surrounding the being you are as an Atma, and it's good. But you don't want it there because of what's been programmed subconsciously behind it. เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ และประสบการณ์นี้ก็คือถูกเก็บไว้ที่หยดน้ำหยดหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกับแกนกลางที่แอดมาของคุณดานะคะ แต่ว่ามันมีตัวโปรแกรมที่ไม่ดีที่ถูกฝังไว้กับประสบการณ์นี้ Then you realize you were down inside the experience, experiencing it, and now you're outside in space, looking into it, this oval sphere of light. เมื่อกี้เหมือนกับคุณดาเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นะคะไปมีประสบการณ์ในเหตุการณ์นี้ ตอนนี้คุณดาก็ออกมาจากไอ้วงรีที่เป็นแสงสีขาวที่เป็นประสบการณ์ของคุณดาออกมาแล้วนะคะออกมาอยู่ข้างนอก Dantam and Lamtam just start waving their hands at this thing and it disintegrates. They have a laughter. It goes into the white golden light around us and is gone. ดอนเทียมแลนเทียมก็เหมือนกับเอามือโบกนะคะ แล้วไอ้ภาพนี้ก็คือหายไปนะคะ กลายเป็นแสงสีขาวทองนะคะ พวกเขาก็หัวเราะด้วยนะคะ That's no longer in the electromagnetic field that surrounds you. Now we're moving up to the one that's, let's see. Now we're moving to the one that's in the foreground to the left side of your being. It's a triangular kind of pointing upward. We're going over and looking into that. Dom-tam and Lam-tam are taking you up. And they're lifting it out of your energy field and putting it up in front of your face. อ่าเมื่อกี้นะคะพอออกไปสนามพลังงานแล้วก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วอีกอันหนึงเขาไปอีกอันหนึงที่อยู่ทางด้านหน้าไปทางซ้ายหน่อยนะคะ แล้วก็ออกมาจากสนามพลังงานแล้วมายื่นให้คุณดาดูข้างหน้า And you're beginning to look into that. And then Lam-tam just breathes, appears to breathe on it and turn it on. We're not turning on the negative part, just the experience that's in it. คุณดาก็เริ่มมองนะคะพอคุณดาเริ่มมองแลมเทียมก็เหมือนกับว่าเขาหายใจลงไปไอ้ตรงรูปวงรีนี้นะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพนะคะ You're sailing down a river like the Amazon in Earth, but much wider. The luminous water, which is blue-green, is glowing above the water, and you're just coming out of a jungle and into a very calm ocean that extends across the horizon. คุณดาเปิดกำลังอยู่บนเรือนะคะพายเรืออยู่ไปเหมือนกับแม่น้ำที่ใหญ่กว่าของอเมซอนเนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเขียวก็มีแสงเนี่ยโผล่ขึ้นน้ำมานะคะ ก็คือมันมีแสงแล้วก็เห็นเด็กๆเนี่ยอยู่ในเขาเรียกอยู่ในป่าข้างๆนะคะ แล้วไกลๆก็คือจะเห็นมหาสมุทร This boat, if you want to call it that, has a blue-gray metallic structure, and it's open in the oval on top. It has a blue-green anti-gravitic light around it, and it's moving just above the waves. And then there's an open, it looks like an open, the entire top of the ship is open to the air, and there's a field of energy around it, so you don't feel wind, but you can see through it and you can breathe through it, and you're looking at this beautiful scenery in this ocean around you. อ่า
คืออยู่ในเรือที่เป็นคล้ายๆเป็นโลหะออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะแล้วเรือนี้ก็คือมันเหมือนกับมีพลังงานที่คือเรือเป็นเหมือนกับเป็นปิดนะคะแต่ว่าเราสามารถจะมองเห็นมองไปข้างนอกได้ด้านบนของเรือก็คือมันเป็นเหมือนช่องเปิดอยู่นะคะเป็นสีเขียวน้ำเงินแล้วก็มีพลังงานคลุมทั้งหมดคุณดาที่อยู่ในเรือนี่ก็คือสามารถจะสัมผัสรู้สึกได้ถึงคลื่นนะคะแล้วก็หายใจที่อยู่ในเรือนี้ได้มันเหมือนกับเป็นเรือปิดแต่มันเปิดอะนะคะ There's an oval, elongated oval section in the center. Everything's open on the top deck, and there's little tables with people sitting, and you're standing on a balcony looking out over the ocean, smiling. You're about 13 years age appearing. Young girl, kind of a pale blue-green skin. ด้านบนของเรือเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นช่องเปิดเป็นรูปวงรีนะคะนั่งกันอยู่ที่ระเบียงคุณดาก็คืออายุประมาณ13 ปีนะคะสีผิวก็คือเหมือนกับสีออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะนั่งมองออกไปมหาสมุทร Your eyes are blue, your pupils are blue with green with blue pupils in the center. เอ่อดวงตาสีน้ำเงินแล้วมีสีเขียวอยู่ตรงเหมือนกับของเราเป็นตาดำนะแต่ว่าของตรงเนี้ยเป็นตาสีเขียวนะคะ Another one of those lifetimes on a planet, you look up in the night sky. Well, it's not night, but you look up in the sky, and it's just turning to dusk, and you begin to see three worlds appear up in space that circle this planet you're on, and you're like on a pleasure cruise, a vacation. พอเงยหน้าขึ้นมองคือท้องฟ้าเหมือนเป็นความเป็นกลางคืนแต่ไม่ใช่กลางคืนนะคะมันเหมือนกับเป็นฝุ่นอะไรประมาณแบบนี้นะเราก็เหมือนกับกำลังคุณดาเหมือนกำลังครูซอยู่ในมหาสมุทรนะเป็นวันหยุด This planet's located in one of the other spiral arms of the Milky Way galaxy, about 2/3 of the way towards the center where the galactic axis is. ที่นี่นะคะก็คืออยู่ในหนึ่งในแขนของจักรวาลของกาแล็กซีของเรานะคะอยู่ในประมาณช่วงเศษ2/3ก่อนที่จะถึงตรงแกนกลางของกาแล็กซีกาแล็กติกของเรานะคะ It's called Ontragon. ชื่อว่าออนสตรากอนนะคะ Ontragon. ออนทรากอน I think it means the wonder sphere, something like that. It's a vacation world, really. ชื่อมันเป็นที่ที่ไปท่องเที่ยวกันนะคะ But this is your experience. And this was 150,000 years ago. ที่นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ของคุณดานะคะ150,000ประมาณ15,000 ปีมาก่อน 150,000 ปี Which means you're ancient, really. หมายความว่าก็เป็นอะไรที่เก่าแก่มากเลยนะคะ Now it's a great experience. This is one of those lives you've lived a long time. There wasn't any negative. There weren't any monster reptilians or bad ETs in any of this where you were. But you don't want it there because behind it is this artificially imposed and subconsciously implanted terror and torture thing, which are, by the way, not your experiences. Secondary implants do not contain your own experiences. They're artificially implanted there. เป็นช่วงประสบการณ์ที่ดีนะคะไม่ได้มีสัตว์ประหลาดไม่ได้มีอะไรในช่วงเวลานั้นนะคะเป็นภาพที่ดีน่าสวยงามเลยแต่ว่ามันมีโปรแกรมที่เป็น implant ฝังอยู่นะคะที่เต็มไปด้วยคำขู่ความตายความโหดร้ายป่าเถื่อนนะคะ Dantian Lamtiam are now, you're moving away looking as if you were actually in the experience. And now you're looking at this foot wide oval light. And they're simply putting their index finger under it. And then he's just spinning it like a basketball player would spin a basketball until it disintegrates into these little teardrops that become the white golden light around us. And it's gone. แล้วคุณดาก็มองไอ้รูปวงรีที่มีภาพความทรงจำหรือวงรีที่เป็นแสงสีขาวนะคะแล้วดอนเทียนก็ใช้นิ้วชี้ของเราของเขาไปวางไว้ใต้วงรีนี้นะคะแล้วก็หมุนมันก็หมุนแล้วมันก็อันตรธานหายไปเป็นแสงสีขาวทอง Completely joyful and effortless for these two. They're laughing and giggling because it releases a lot of stuck energy. And you can see the light around you and coming from the white core of your being brighten. ทั้งคู่นะคะดอนเทียนกับแรมเทียมเขารู้สึกว่าเบิกบานใจและมันง่ายมากที่พวกเขาได้ช่วยนะคะพวกเขาก็หัวเราะแล้วคุณดาก็เห็นตรงคอยในที่ของคุณดาตอนนี้ก็คือสว่างขึ้น
Now moving over to the other implant, the one that's remaining in the right side, further out 2/3 in the electromagnetic field. A เราจะขยับ little bit more towards Master Ramu, if you look at it that way. อ่าเอาไปอีกอันหนึ่งนะคะที่ไปทางด้านขวานะคะ ทางด้านขวาและอยู่ประมาณ2/3ของสนามพลังงานมันอยู่ถัดไปทางใกล้ๆกับทางของมาสเตอร์รามู This time, like they've done with many other people in the last few weeks, they're putting their hands, one from him, one from her, his right hand, her left hand, under your two hands, and they're having you move your hands forward, and you're lifting it out of your own energy field so you can look and see what's in it. It's your memory. ในช่วงหลังๆมานี้นะคะบีอิงต่างๆนะเขาจะให้พวกเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการเอาอิมแพลนออกนะคะตอนเทียมใช้มือขวาแลนเทียมใช้มือซ้ายแล้วก็จับศอกมือของเราวางไว้ใต้มือของเราเนี่ยนะคะเพื่อไปเอาอิมแพลนตัวเนี้ยออกมาจากสนามพลังงาน They're asking you together, you can hear them speak to you telepathically, to send the hue into this, to light it up so you can see it. There's no negative, they're keeping that turned off. ทั้งคู่นะคะก็คือสื่อสารทางจิตกับคุณดาให้ส่งฮิลไปที่ไอตัวอิมแพลนตัวเนี้ยค่ะตัววงรีตัวนี้นะคะ There are very sharp, craggly mountains, and you're just flying over them. And in the distance are a number of lakes and 100 different islands on a blue ocean that's luminous. As far as you can see, it's these islands with little tiny cities, little dwellings on them. And you're flying over these mountains, and you realize you're hovering on it looks like an eagle on Earth, but it's like 20-foot, 30-foot wingspan. It's quite large, and this is the eyes are golden, not like birds on Earth. The feathers are like a lavender luminous sheen on them, like moonstone, lavender moonstone. And you're sitting holding a little harness around it. You're not really guiding it, you're just holding on. And then you two are having a conversation. You are about 20, much older really in that life, and you have a form of a body that is humanoid. It doesn't have hair, a little bit pointed, a little bit longer earlobes, very beautiful. It's kind of like it's like a yellow brown skin with little dots on it. It's very beautiful. It's human, but not like people on Earth. And apparently you have a relationship with this being because you realize there's an Atma hovering above it. And you're hovering above the body that's flying on this bird. And it has vocal cords and it's telepathic. And you two are having a conversation about the friendship you've had since you were both young ones. ในภาพนี้นะคะก็คือว่าคุณดาอายุประมาณ20 ปีนะคะเหมือนกับนั่งอยู่บนนกคล้ายๆนกอินทรีนะแต่นกตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวใหญ่ปีกเนี่ยกว้างเป็นประมาณ30 ฟุตนะคะดวงตาสีทองแล้วสีขนเนี่ยออกจะเป็นสีม่วงๆแบบเป็นประกายนะคะแล้วบินข้ามภูเขาที่มียอดแหลมๆพอข้ามภูเขาไปแล้วข้างหน้าเป็นมหาสมุทรแล้วมีเกาะอยู่เล็กๆมากมายแล้วบนเกาะต่างๆก็จะมีคนอาศัยอยู่คุณดาลักษณะก็คือไม่มีผมนะคะก็คือเหมือนกับศีรษะล้านนะดวงตาสีทองแล้วผิวออกเป็นสีเหลืองน้ำตาลแล้วก็มีจุดสีน้ำตาลตามผิวก็คือดูเหมือนคนแต่ก็ไม่เหมือนคนบนโลกนะคะแล้วทั้งคุณดาและนกตัวนี้ก็คือมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทั้งคู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีกล่องเสียงหลอดเสียงสามารถจะคุยกันได้แล้วทั้งคู่ก็คือคุยกันอยู่ตอนที่บินกันอยู่ And you're saying, let's go down to that dome with the two pyramids around it, right down on that lake, in the island in the middle of a bluish, purplish, glowing lake. And the bird speaks to you in a male voice and says, yes, that's what I wanted too. คุณดาบอกนกตัวนี้นะคะว่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าไปยังเกาะเหมือนกับตรงกลางที่มีน้ำออกเป็นสีน้ำเงินเขียวๆล้อมรอบนะคะไปเกาะตรงกลางที่มีพีระมิดอยู่2 อันนะคะแล้วก็มีโดมอยู่ข้างๆนะคะแล้วนกตัวนี้ก็บอกว่าก็คิดเหมือนกันว่าจะลงไปตรงนี้เหมือนกัน Understand, this is one of 3 lives you've lived on 3 worlds just in the physical universe. ทั้งหมดนี้นะคะ
ก็คือเป็นชีวิต3ชีวิตของคุณดาที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกทางในโลกทางมิติกายภาพนี้ These are much more evolved human lives bodies you're running with very evolved animals, very evolved planets that you had long before you ever got stuck running around on Earth. ชีวิตนี้นะคะก็แล้วก็กับชีวิตสัตว์ต่างๆที่คุณดาได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะเป็นชีวิตที่คุณดามีมาอย่างยาวนานมากก่อนที่จะมาถูกจับไว้บนโลกนี้นะคะ These are your memories. Now they're conscious, they're not subconscious. Those three implants are well, this one we're going to disintegrate in a minute. And you back out of the experience, and then you realize that Don Tam and Lam Tam are asking you to put your hand inside this image. This is an energy hand extended from the Atma, and just wiggle your fingers, and it disintegrates. You didn't lose the memory, but the programming behind it that was negative is gone. ทั้งหมดนี้มันเป็นประสบการณ์ของคุณดานะคะแล้วคุณดาก็มองออกมาจากนอกวงรีตรงนี้นะคะแล้วทั้งคู่ก็บอกให้คุณดาเอามือใส่เข้าไปในภาพนี้นะคะมันเป็นความทรงจำที่ดีนะคะแต่ว่าตอนจากที่มันเป็นอยู่ที่จิตใต้สำนึกตอนนี้คุณดาก็ได้รู้ว่าตรงนี้เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของคุณดาที่มาอยู่ที่จิตรู้ของเราแล้วนะคะแล้วพอเอามือใส่เข้าไปภาพนี้ก็อันตรธานหายไป Amas that are awake, like Don Tam and Lam Tam, and friends of ours, and I co-create with outside in space and other worlds, other realities. They do not work with any type of fear. And because of this, they have mastery over all matter, energy, and space and time like this, effortlessly. อย่างดอนเทนกับแอตแลนเทียมเป็นแอตมาที่ตื่นรู้แล้วนะคะพวกเขาไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆนะคะในการทำงานตรงนี้เพราะพวกเขาสามารถที่จะรู้และเอาชนะสิ่งต่างๆที่อยู่เขาเรียกอะไรเรื่องของระยะทางและการเวลาพวกเขามีความรู้เหนือจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ Like other beings that have been guided on these very rare journeys to help them remember what they were made to forget. These kinds of things, when they happen in this accelerated, uplifting hue out in space, are permanent. They can never be done to you again. สกอตเองนะคะก็คือได้มีประสบการณ์ในการที่ทำให้ไกด์ให้คุณดาได้มาจดจำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ที่ลืมไปแล้วนะคะถึงเวลานี้พอคุณดาจดจำได้แล้วเนี่ยต่อไปสิ่งต่างๆที่จะถูกอิมแพลนฝังไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีก That's why Don Tam and Lam Tam are jumping up and down like kids and laughing because it's so liberating to them to free stuck energy like this. They know it's good for you, that's for sure. แล้วดอนเทมแลนคือกระโดดเหมือนเด็กๆนะคะเพราะเขาดีใจเอาพลังงานที่มันเขาเรียกพลังงานอุดตันที่มันบล็อกคุณดาไว้เอาออกไปได้นะคะ You've lived more lifetimes and billions of years out in other worlds and other dimensions than you've ever lived on Earth, even if you'd lived 10,000 lives on Earth. คุณดาเองมีชีวิตอยู่ที่อื่นนะคะมาเป็นพันล้านปีก่อนที่จะมีชีวิตบนโลกนี้ถึงแม้เราจะมีชีวิตกันบนโลกนี้สมมติว่า10,000 ปี10,000ชีวิตเนี่ยแต่ดาวอื่นโลกอื่นเรามีชีวิตมายาวนานกว่านั้นมาก Out here in space where truth cannot evade you, when you know for yourself because fear is not influencing you now, so you're aware, you know that what you're plugged into here comes from the higher realities through Satnam, down through Etin Din, down through Apellium, down through Ramu, down through Ambassador Trellian, out his hands, and into the being you are, and then out into space on its way to be of benefit to others. ในอวกาศในที่คุณดาอยู่นะคะมันความจริงคำโกหกหรือความหลอกลวงใดๆไม่สามารถอยู่ในสนามพลังงานนี้ได้นะคะเป็นพลังงานที่ส่งมาจากความจริงของด้านบนนะคะที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปส่งต่อมายังซัดนามพาราเลียนมาสเตอร์โอพารัมมาสเตอร์รามูแล้วก็ส่งผ่านมายังคุณดา Primary implant, which actually contains an experience that was torture and death for you that put you on Earth with no memory, that takes development to where you will co-create the experience with people who are capable of helping you be free of it. This will come about naturally because every night you can work with these beings you met on this journey just by calling their name, sending out the hue for a few minutes before you go to sleep, and then don't give it another thought and drift off. ตัว primary implant นะคะก็คือเป็นประสบการณ์ตรงจริงๆของคุณดาที่เคยเกิดขึ้นจริงๆทำให้คุณดาจำเรื่องราวอะไรต่างๆไม่ได้คุณดาจะต้องทำงานกับ master being ต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อถึงเวลาที่คุณดาพร้อมให้เขาเอามาช่วยให้เราไปเผชิญหน้ากับความจริงตรงนั้นนะคะโดยการตอนที่เราก่อนจะนอนกลางคืนให้นึกถึงชื่อของพวกเขาแล้วก็ส่งฮีลออกไปนะคะแล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็หลับไปเลย
The primary implant is a pyramidal shaped form with a quartz cap, gold inside. It looks like something pleasing. It's up in the north part of the electromagnetic field, and it's also another one pointing downward on the south pole of that field. They're turned off right now. ตัว primary implant นะคะก็คือเป็นพีระมิดที่สวยงามนะคะแล้วก็มียอดเป็นเหมือนกับเป็นยอดขวดนะคะมันจะอยู่ทางตรงขั้วเหนือก็คือยอดปลายแหลมชี้ขึ้นไปแล้วก็อยู่ทางขั้วใต้ยอดชี้ลงมาตอนนี้ไอ้ implant ทั้ง2จุดนี้ถูกปิดอยู่ At some point, you'll be sitting in a white chair somewhere. We'll guide you on sooner or later in one of your experiences when you're out of your body, and then you'll see what was in it safely, and then it'll become a memory. And when that happens, the higher faculties you've been denied will start to surface. เมื่อถึงเวลาจุดหนึ่งเนี่ยนะคะคุณดาจะได้ไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวโดยมีบีอิงเนี่ยนำไปเมื่อคุณดาพร้อมนะคะเพื่อไปเผชิญดูว่าประสบการณ์ตรงที่ถูกprimary implant นั้นมีประสบการณ์อะไรนะคะเมื่อคุณดาได้ไปเผชิญและรู้แล้วเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นเพียงความทรงจำการจดจำได้ความสามารถต่างๆก็จะค่อยๆเกิดขึ้น You're going to find that in the next few days, your IQ, your intelligence is going to go up. When you play this recording back of this journey later, you'll find out that you understand this journey and what was happening as if you somehow always knew it. อีก2-3 วันถ้าพอคุณดากลับมาฟังวิดีโอนี้นะคะจะรู้เลยว่า IQ และความฉลาดของเราจะเพิ่มขึ้นและคุณดาจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ขึ้นอีกดีขึ้นเยอะมาก In the future, when his primary implant that's still there turns on and you feel fear of the present or future, you have a choice now to look into it out of a habit and turn it on and suffer, or turn away from it or send the you to it and turn it off, or just go look at a butterfly or a waterfall and it will shut off. ในอนาคตนะคะพอตัว primary implant น่ะมันทำงานขึ้นมานะมันเกิดเปิดสวิตช์ขึ้นมา ตอนนี้คุณดามีทางเลือกนะคะว่าเราจะไปจมอยู่กับความกลัวนั้น หรือว่าคุณดาจะไปโฟกัสสิ่งอื่นๆแทนนะคะแล้วก็ส่งฮีลไปโดยการไปมองผีเสื้อหรือมองน้ำตกอะไรแทนนะคะเพื่อไม่ต้องไปให้มันทำงาน It's important that you do your homework, you do your part by putting out this little bit of effort every night before you drift off to sleep. You can also tell yourself before you drift off to sleep that you will only open one eye when you wake up in the morning. อันนี้เหมือนเป็นการบ้านคุณดานะคะก็คือให้ทำทุกคืนนะคะก็คือให้นึกถึงแล้วก็ส่งฮีลออกไปนะคะพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ลืมตาข้างเดียวก่อนนะคะเพื่อให้มีการเอาเรื่องประสบการณ์กลับไปยังร่างกายนี้ได้ Because when you look out of your biscopular vision, it grounds you to the earth physical world. When you kept one eye closed, you can review where you just were when you're out of your body and review the entire experience before you open your other eye. And then you'll find out that the entire memory is recorded in and around the field that surrounds your body on earth. เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณดาลืมตาขึ้นทั้ง2ข้างพร้อมๆกันนะคะเราเองซึ่งเป็นร่างกายพลังงานจะถูกติดอยู่กับพลังงานของโลกทำให้เราจดจำไม่ได้แต่ถ้าเราลืมตาเปิดขึ้นมาเพียงข้างเดียวนะคะฟังก์ชันต่างๆมันยังทำงานไม่สมบูรณ์นะคะระหว่างอัตรากับร่างกายของเรายังสามารถจะจดจำเรื่องราวต่างๆได้อยู่และให้เราคิดถึงทบทวนเรื่องราวต่างๆพอเราคิดและประสบการณ์ต่างๆก็จะถูกเก็บเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายก็ทำให้เราจำได้ A primary implant can never be put in you again, although it's still there. You'll find you have now volitional control over whether you indulge in it or not, because the secondary implants that kept that in place are permanently and forever gone. ตัว primary implant เนี่ยจะไม่มีใครเอามาฝังคุณดาได้อีกแล้วนะคะจากนี้ไปเวลามีเรื่องลบเรื่องอะไรเกิดขึ้นคุณดาก็สามารถที่จะเลือกจะไม่ไปโฟกัสตรงนั้นได้เพราะก่อนหน้านี้ตัว secondary implant จะเป็นตัวที่คอยกระตุ้นให้ตัว primary implant ทำงานตอนนี้มันเอาออก secondary implant เอาออกไปแล้วนะคะก็คือจะมีผลน้อยลง You are out in a field of a higher kind of hue or golden energy that was brought down through Turelian, myself and others, in order for you to understand that what the source or prime creator is involved directly in helping remove these secondary implants.
ตอนนี้นะคะคุณดาก็จะเห็นพลังงานที่ส่งมาจากที่ Upper World มาถึงทอร์เรียนแล้วก็ที่สกอตเป็นคนช่วยเลื่อนส่งช่วยส่งนะคะแล้วก็คลุมพวกเราทั้งหมดพลังงานนี้นะคะก็มีเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องในการที่ช่วยให้คุณดามีการเอา secondary implant ออกในวันนี้ Now it's for you to experience the knowing certainty that comes about from waking up a higher awareness and capability. ตอนนี้นะคะก็คือถึงเวลาที่คุณดาได้ตื่นขึ้นมานะคะรู้จักตัวเองแล้วก็จดจำความสามารถของตัวเอง All that Torellian, myself, and the others out here are doing is particularly Torellian, but also Satnam and Etta and Din and Ramu and Opelam. They're all mirroring your potential. ตอนนี้นะคะบีอิงในที่นี้นะคะไม่ว่าเป็นซัดนามทรเลียนเอธาเดนมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปลัมนะคะทุกคนก็คือมองดูความเขาเรียกอะไรคะความสามารถของคุณดานะที่เคยมีและความสามารถที่จะกลับไปเป็นตัวตนอีกครั้ง You don't need another secondary implant removal journey. One is all you need. ไม่จำเป็นต้องมีตัวไม่จำเป็นต้องมาเอา secondary implant ตัวอื่นออกนะคะเราครั้งนี้ครั้งเดียวก็โอเคแล้ว And the point is not to get into a habit of wanting them done over and over again. It's to get beyond them and move on after they're gone. มันไม่ใช่ว่าจะเอาตัวนี้ออกแล้วจะเอาตัวต่อไปออกนะคะตอนนี้จุดมันก็คือว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อไปก็คือไม่ต้องไปสนเรื่องของพลังงานลบใดๆอีกนะคะ I really recommend that you go on one of the group journeys because they go for several hours and they go much further, way up into the upper realities where you can gather back long dormant, suppressed, higher faculties of being a co-creator with the source behind all life. แนะนำให้คุณดาไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะซึ่งมันจะใช้เวลานานกว่านี้แล้วเราก็คือจะไปกันไกลนะคะแล้วก็ขึ้นไปทาง upper world ด้วยเป็นการเชื่อมต่อนำประสบการณ์หรือความสามารถต่างๆของคุณดาที่ลืมเลือนไปอย่างยาวนานกลับมา Then you find yourself hovering near the ceiling back on earth, and Dantian and Lamtian are still there beside you, looking at your body. คุณดาก็จะเห็นดาวเทียมแรมเทียมแล้วคุณดาเองลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายตัวเองที่นั่งอยู่ที่ข้างล่าง There's a white golden light coming down through the ceiling, through them, through you, through your body, through the field that surrounds your body that now has no implants that you can see, except the primary, which is off. And it goes out into Earth, into 3 pyramids stationed on Earth, and out into one between stable asteroids in the asteroid field between Mars and Jupiter. Then it goes all the way to the center of the galaxy and up the white golden shaft of light, back to source. แล้วก็เห็นเป็นพลังงานแสงขับถอดนะคะส่องตรงมายังคุณดาแล้วก็ของทั้งดอนเทียมแรมเทียมแล้วก็ส่งมาที่สนามพลังงานรอบๆคุณดาซึ่งเห็นได้เลยว่าตอนนี้เคลียร์แล้วนะคะจากที่เมื่อก่อนหน้านี้เป็นตัว secondary implant นะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งต่อออกไปที่พีระมิดอยู่ในโลกของเรานะคะแล้วส่งออกไปที่พีระมิดที่เราเรียกโฟตอนเบลต์นะคะแล้วส่งออกไปที่แกนกลางกาแล็กซี่แล้วส่งกลับขึ้นไปอย่างพระผู้สร้าง The sound moving through you now sounds like the high, beautiful melody of a flute. And it's moving through you back to source. It never stops. แล้วคุณดาก็จะได้เหมือนได้ยินเป็นเสียงฟลุตนะคะเสียงเพราะๆนะคะส่งตรงผ่านมายังคุณดานะคะแล้วก็เป็นเสียงนี้แหละค่ะที่ก็เป็นเสียงที่ทำให้คุณดากลับไปสู่พระผู้สร้าง When you're ready, open your eyes. ถ้าพร้อมแล้วลืมตาค่ะ You can turn on your mic. There we go. Oh, thank you so much. You're going to find that if you choose to, you can work with these beings every night. So getting through the primary implant and going on to greater things is your choice now. อันนี้เข้าใจปะ You actually have that choice now. ก็คือตอนกลางคืนนะคะทำงานกับปีอิงต่างๆนะคะเพื่อจะไปควบคุมเรื่องของ primary implant นะตอนนี้เป็นทางเลือกของเราเองที่จะเลือกทำแบบนี้หรือเปล่า ค่ะ It's all good. I want to wish you onward and upward. Thank you. I'll bring the recording to a stop.